Misteri kamar nomor 836 di sebuah indekos yang dipenuhi kejadian horor di wilayah Jakarta viral di media sosial. Video tersebut diunggah oleh akun TikTok @akuijot dan telah ditonton sebanyak 6,3 juta kali. Dalam video tersebut terlihat dua pemuda sedang berada di kamar sebuah indekos dan mendengar suara aneh. Suara itu seperti orang yang sedang berteriak dari arah luar kamar. Kayak lu denger kan? Gimana? Nggak lu denger kan tadi? Iya, makanya. Karena penasaran, keduanya pun mencari sumber suara dari kamar 836 yang ternyata kosong dan gelap. Dalam videonya ia menjelaskan bahwa kamar 836 memang sudah kosong sejak awal pandemi tahun 2020. Menurut penuturan pria dalam video tersebut, sebelumnya penghuni kamar 836 memang sering mendengar suara hewan saat tengah malam. Suara tersebut berasal dari arah luar jendela dan nampak bangunan yang terbengkalai di sebelah jendela kamar nomor 836. Pria tersebut juga menjelaskan bahwa bangunan tersebut dahulunya merupakan kolam anjing milik sebuah pet shop yang sudah lama tak beroperasi. Saat dikonfirmasi oleh tribunvideo.com pada Kamis 28 Oktober 2021, pria bernama Ijot itu membenarkan video tersebut. Ia menjelaskan bahwa kejadian itu terjadi di lantai 5 di indekosnya. Sebelumnya, ia dan temannya mendengar suara teriakan keras dari luar kamar kosnya tersebut. Karena penasaran, ia dan temannya nekat mencari sumber suara untuk memastikan keadaan sekitar. Namun setelah menemukan suara tersebut berasal dari kamar 836, ia dan temannya merasakan hal yang aneh. Bahkan selang 1 jam, temannya tersebut mengalami demam. Tak sampai di situ, selang sehari setelah kejadian tersebut, temannya yang diketahui bernama Haga itu pun terlihat berdiam di depan kaca kamar nomor 836. Bahkan saat ia dan tetangga kosnya memanggil, temannya tersebut masih tetap terdiam dan tak merespon. Karena panik dan tak ingin terjadi sesuatu pada temannya, Ijot mengaku langsung meminta bantuan pada penghuni kos lainnya tersebut. Saat berita ini diturunkan, Ijot mengaku keadaan temannya tersebut kini sudah membaik. Ia juga meminta tak menyebutkan detail tempat kosnya tersebut untuk menjaga privasi bersama. Gue bakal nge-review barang penghuni lama di sini. Gue udah sama penghuni lama kosan sini. Ini dia guys. Gue review dia. Wah, ini sih namanya. Assalamualaikum. Numpang-numpang, permisi, kita tidak ada maksud apa-apa. Hanya ingin bersilaturahmi. Assalamualaikum. Sama makhluk ciptaan Tuhan. Jadi dulu ceritanya tuh ini sempat dihuni dulu. Iya. Selama sebelum pandemi lah. Ini waktu itu lu bilang apa deh ini, bro? Ini jendelanya itu tuh bekas kayak kolam anjing gitu deh, kayaknya kayak kolam pet shop gitu kali ya kayaknya. Ini dia guys. Nih. Jadi ini dulu tuh kayak pet shop gitu, cuman udah lama dikosongin gitu karena sepi kan. Terus ya udah jadi dibiarin terbengkalai aja tuh, datang aja kayak gitu tuh. Ya kan? Ini guys. Ini nggak apa-apa gue buka ya? Apa buka aja nih. Cuman emang kalau malam serem banget. Terus kemarin katanya apa ya, yang lu bilang tuh di awal kan nggak pernah dihuni nih. Terus penghuni yang sebelumnya gimana? Penghuni yang sebelumnya katanya sebelum pandemi dia keluar. Pas awal-awal 2020 kan pandemi itu dia langsung kayak nggak betah gitu, katanya suka ada yang gangguin. Soalnya sebelahnya serem kayak gini katanya gitu. Guys. Jadi kayak sebelahnya gitu ada yang gangguin gitu. Dari situ sih asal itu bang katanya. Kemarin kan gue upload di TikTok tuh ya, terus rame banget nih yang komen katanya banyak yang bisa ngeliat. Katanya di jendela ada yang merhatiin. Emang lu pernah ada kejadian apa sih? Oh dulu kejadian ini penghuni yang lama di sini dulu, yang sebelum dia keluar itu sering kayak dengar suara hewan gitu dari sana tuh. Jadi kayak mungkin yang ngintip dulu tuh sama. Dulu penghuninya tuh kayak protes mulu gitu sama penjaga kosan, ini kok ada suara hewan gitu kalau tiap malam ya? Gitu.
penting inilah ya, mau kenalan kali ya, mau kenalan Ya ya. nggak tahu sih mau kenalan apa enggak kan. Tuh guys, ini tuh lantai 5 ini. Lantai bawah, kalau lantai bawah tuh rumah pemukiman warga gitu. Ini banyak banget toren. Ini juga kayak pemanas ya. Basah-basah gitu terus aja. Ya cuman gue sih nggak tahu pasti ya, maksudnya yang gue tahu dari penjaga kosan dulu ya gitu, penghuni sebelumnya suka dengar suara hewan. Gue nggak tahu pasti sih, yang lebih tahu mungkin nanti penjaga kosan itu bisa tanya ceritanya gimana waktu awal dia pindah Apa? keluar itu. Nanya siapa? Hanya penjaga kosannya Dia tahu dia ntar nih. tahu dia ceritanya banget. Gue tahu dari dia juga sih sebelumnya, dia sempat cerita ke gue kan. Ini udah gua review jendelanya. Sebelumnya tapi ada yang lebih serem lagi di kamar ini. Yang mana? Ini kamar sebelahnya. Ini coba lu lihat. Enggak. Tuh, denger sih. Ada di luar aja, di luar. Kayak lu denger kan? Gimana tuh? Nggak lu dengerin tadi? Iya, makanya. Makanya. Jam segini tuh siapa coba yang baru bilang? Situ ini sampai. Waduh. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh apa sih bentar? Tapi harus balik sini kan? Jadi kan mau tahu. Itu enggak, itu gak boleh kan? Bisa kan? Dari kamar yang Dada aja tuh udah malam juga. Makin ngecek di kamar, udah tau itu kagak ada orang ya, kagak pernah ditempatin. Diberesin juga kagak itu tempatnya. emang itu dari tempat yang berapa lama? Oh, oke udah tahun-tahun tuh kayaknya. Yang pertama juga ini ada cerita aneh-aneh lah. Lu ke situ tadi? Situ. Kayak dingin begini kok ini. Lu mending tiduran dah abis ini dah. Baca doa lu banyak-banyak tuh. Ini gua rekam dulu, gua rekam dulu. Tuh gua rekam berapa apa? Ya udah, Gimana tadi lu pada di mana ini? di sini. Tahu saya juga takut, Mas. Assalamualaikum. Aduh, flashnya putar gua dulu. Iya. Soalnya saya nggak kelihatan nih. Mas. Lantai. Iya bener, dia tadi kayak gini. Iya, heeh. Dari tadi saya manggilin dia nggak nyaut. Masa kayak gini sih jadinya? Mas. Agak. Boy, lu jangan bercanda lu ya, awas lu ya. Mas, ayo. Mas. Weh. Mas, nggak lucu tuh, Mas. Nah, anjir lah. Enggak, woi. Dari tadi ya. Sini. Udah manggil. Aduh, ini. Aduh, ini masa kesurupan sih, Allah. Ini panggil ini aja. Aduh, bingung, Mas. Coba. Saya Agak. Astagfirullahaladzim, bisa mewakili. Aduh, ke apa anjir? Apa lu? Apa? Ya ini buat bukti. Itu buat bukti. Enggak, jangan bercanda gak? Woi, jangan bercanda woi, jangan main-main lu. Woi, gak lucu woi. Nggak, gue panggilin ini lo, penjaga kos lo. Kak, gue ngeri lagi masa. Gak, astagfirullahaladzim. Gak, enggak. Woi, gak lucu gak? Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.